Ҳмилаҭтә кинематографиа ашьаҭаркҩы Виачеслав Аблоҭиа абжьааԥнеиԥш иахьагьы игәалаҟазаара бзианы даҳԥылеит. Иусурҭа ҭыԥ акиностудиа «Аԥсуа фильм» уанааҩнало, акинофильмқәеи амультфильмқәеи рдунеи уагәыланахалоит. Ана-ара аҭӡамцқәа рҿы икнаҳауп акиностудиаҿ адублиаж ззыруз аматериалқәа. Иаҳҳәап, «Азакәан ара иаҭыԥым», «Оскар», «Маугли», «Рапунцель» уҳәа. Виачеслав Андреи-иԥа дхәыҷы аахыс бзиа ибон акино, асахьаҭыхра, ашәаҳәара, акәашара уҳәа, ган рацәала аҟазара дазҿлымҳан. 10 шықәса аԥсуа театр аҟны аус анызуа ашьҭахь, сгәы иаанагеит убас, хәыҷык аҳәаақәа сырхысп абра. Иара акино даара бзиа избон, ҳәарада. Иара атеатр аҟынгьы аус анызуаз, уа акинокамера схы иасырхәон, ҳактиорцәа дуқәа ҭысхуан, рпатреҭқәа ҭысхуан, убри саҿын. Ашьҭахь 10 шықәса аусура, аус анызуа ашьҭахь абри салгап сҳәан, нас абри Москва салгеит, акинематографиа атәы салгеит, амастерцәа бзиақәа сыман. Акино ҳәараӡак исҭахыз сара, абри аԥсуа киноқәа рҭрыжьракәын. Убри азоуп еиҳарак. Егьыс, егьырҭ амилаҭқәа дара рхатә бызшәа рымоуп, рхатә киностудиақәа рымоуп. Ҳарҭ акгьы ҳамаӡамызт. Ҳа ҳҿы ҳәара аҭахума, иҭырхуан, иаауан, егьиуан, аха уи иахьцалакгьы ԥсуа киномызт. Ну, Аԥсны иҭыху ҳакәын ишыҟаз. Уажәы, в общем, изласылшо ала, аԥсуа цәа хаҵаны, аԥсуа ҟазшьа аҭаны, акиноқәа ҭҳажьратә еиԥш убас аусура салагар сҭаххеит. Виачеслав Аблоҭиа тәамҩа ҟамҵакәа иахьагьы аус иуеит. Аиҳаракгьы уахынлоуп амуза анааиуа, иҳәоит иара. Усҟан ихаҿы афильм зегьы еиқәиршәоит, дрызхәыцуеит акадрқәа, акомпозициа. Иара лассы-лассы игәалаиршәоит раԥхьатәи зметраж маҷу ифильм «Ажәытә каруаҭ». Иахьагьы убри афильм аҟара бзиа избо акгьы ыҟам, иҳәоит аиубилиар. Иҳарҭеит убас зметраж еиҳа икьаҿны иҭызхуа ҳәа. Вот. 8 минуҭк ицоит иара. Еиҳа имаҷны иҭызхуа, иркьаҿны иҭызхуа ҳәа акәын адҵа зҳамаз. Вот, иара первый курсовой фильм иҭысхыз, Қарҭ иҭысхит усҟан. Уа абни ақырҭуа актиор ду Кахиков Сази дыхәмаруан, ҳтеатр аҟынтә ихәмаруан, анхаҩы, Кындыӷынтәи анхаҩык дызган, в общем, абратәи актиорцәа рхы алархәны убра убасҟан иҭысхит. Убасҟан иара иансырбозгьы рҳәеит, ау, ари ҳа ҳтәоуп рҳәеит, уа Москва иахьабалак ауниверситет аума, МГУ аума, иахьабалак ҳа иалыркааз афильмқәа дырбон, убра иаларҵеит. Вот, убриоуп раԥхьаӡа. Агәыԥ ҳәа усҟак, усҟан зметраж кьаҿу агәыԥ ҳәа рацәаӡамызт. Аоператор, агрим ҟазҵои, ацхырааҩ, нас аусуцәа. Анышәынҭра амашын иамариашан ижтәуп. Аиеи, уажәыҵәҟьа амашынаҿы ҳцаны убраантәи шәо, абраанӡа ҳаап, убри ашәара иахьантәарак ҳаҿызаап, уаҳа ус ҳамам, уҭахызар ухала ҟаҵала, са саҟәыҵуеит наҟ. Аиеи. Виачеслав Аблоҭиа асценахь ма аекран ахь ицәырҵра ахәаԥшҩы агәахәара ду изҭоз хҭысын. Акомедиатә актиор аԥсуа милаҭ театри акинои рырҿиараҿы илиршахьоу амҽхак акыр иҭбаауп. Аиҳабыратә абиԥара ибзиаӡаны иргәалашәоит аспектакльқәа «Аԥҳәыс аагара», «Аҳ деилазгаз ауаҩы», «Алоу дгәаауеит». Иҟан аамҭақәа арҭ аспектакльқәа рҿы ихәмаруа актиорцәа ирыхәаԥшырц изныкымкәа атеатр ахь ианнеиуаз. Убарҭ актиорцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Виачеслав Аблоҭиагьы. 1982 шықәсазы асценаристцәеи арежиссиорцәеи иреиҳау акурсқәа хыркәшаны Виачеслав Аблоҭиа диасуеит акинофильмқәа рҭыхрахь. Раԥхьа иҭихуан зметраж кьаҿыз акиносахьақәа. Анаҩс хаҭала режиссиорс дызмаз афильмқәа «Сувенир», «Анапыхьарашь» арбарахьы инаган. Имаҷымкәа ароль хадақәагьы наигӡахьеит. Ицәгьоу ҳәа ус, ицәгьоу сыдрымгалаӡацт. Сеиснаалоуп, нас арежиссиорцәа ирымдыруеи, сеиснаалоуп исыдыргало. Иара са сфильмқәагьы анҭысхуа, зны-зынла сгәы иаанагоит, абри са соуп изылшо ҳәа, епизод хәыҷы акәзаргьы, уа схәмаруеит. Иаҳҳәап, абри адына, абыржәы ааигәа иҭысхыз адына «Аҵәыргәақәа», Фазиль Искандер, убасҟан аӡә дысҭахын, сиҳәеит, қыҭауаҩын иара. Абри уара ухәмар ҳәа иасҳәеит, иҭахымхаӡеит, иҟасҵозеи, са схала сыхәмарра акәхеит. Здравствуй, дорогой. Кязым, что там у вас стряслось в Чегеме? Чичико не мог этого сделать. Я не верю. Тёмное дело. Виачеслав Аблоҭиа иажәақәа рыла, афильм анҭухуа зегь раҵкьыс аинтерес змоу амонтаж ауп. Иаҳҳәап, аматериал бзианы иҭумхи, амонтаж анузыҟамҵа, иҟоуҵаз зегь башоуп. Ибзиаӡамкәан, иҭыхаӡамкәан амонтаж ибзианы ианыҟоуҵа, афильм иалҵуеит. Избан акәзар, амонтаж аҟноуп афильм ахы еиқәуршәо ибзианы. Аритмоума, шаҟа аамҭа аҭаху, акадр шаҟа аамҭа аҭаху, еиҵыхны акәымкәа, угәахы адымԥҵәало. Абри, ишԥасҳәари, ацԥхь еиԥш, абас ицаратәы еиԥш. Убас, амонтаж даара зегь иреиӷьу, акино аҟны зегь иреиӷьу амонтажуп. Виачеслав Андреи-иԥа иоуп изыбзоуроу адунеи еицырдыруа акинематографиа ашедеврқәеи амультфильмқәеи ҳхатәы бызшәала иахьа рыхәаԥшра алшара ахьҳамоу. Иааизакны 35 рҟынӡа аԥсшәахь еиҭаргахьеит акиностудиа «Аԥсуа фильм» аҿы. Снахәыц-аахәыцын сҳәеит, абри актиорцәа асинхрон иҭыршәаны, актиорцәа ишахәҭоу еиԥш адублиаж ҟаҵазар ҳәа, раԥхьаӡатәи афильм Алами, амультфильм Алами Акәуи, Алам хәыҷи Акәуи, убри раԥхьаӡатәи убри еиҭазгеит. Ашәақәа ацнагин, Инга Зарқәа, сара, аҩыџьагьы абжьы хаҳҵеит уи. Афильмқәа сара ус акәын ишыҟаҳҵоз, ари Аԥсуа ҳәынҭқарратә фонд аныҟаз, нас, ахәԥса дара ракәын еиҿарҵон, анапынҵа ҳарҭон, ҳарҭ ами, аус адааулон, шықәсык амультфильм ҟаҳҵон, шықәсык асахьаркыратә фильм ҟаҳҵон, аҿарацәа рзыҳәан, адуцәа рзыҳәан. Вот, нас, сгәаныла, иреиӷьыз аклассикақәа рызегьы еиҭаҳгахьеит ԥсышәала, «Гладиаторума», «Азакәан ара иаҭыԥума», «Операциа иԥшьоу иануариума», абра арекламақәа жәбоит, «Гладиатор» ҩ-сериак ыҟоуп, идуқәа, абас змасштаб ду афильмқәа еиҭаҳгеит ԥсышәала, ҳактиорцәагьы даара ибзианы аус руит. Ҳарҭ актиорцәа бзиақәа ҳамоуп, ҳарҭ хәыҷык пату рықәҳҵар бзиоуп. Аиубилиар иажәақәа рыла, актиорцәа раасҭа аҟазара атәы ззымдыруа аус рыдулара еиҳагьы имариоуп. Иаҳҳәап, абри «Малефисента» анеиҭазгоз, аҿарацәа сҭаххеит. Нас ихәыҷқәоу, пятый класс итәоу, шестой класс итәоу, ԥсышәала ибзианы ицәажәо. Ната Мықәԥҳа дыҟоуп, Анзор Мықәԥа имаҭа хәыҷы, даазгеит лара. Ну, иаразнак иақәыршәаны в десятку. Вот с ней легко так было, избан акәзар, аҷҷаҳәа аԥсшәа лҳәоит, иинтонациа ахьаҭаху иалҭеит. Егьи аҷкәын ҩыџьа раҟара аазган, аӡәы хәыҷык абри, ишԥасҳәари, абри ақалақь ацәажәашьала ԥсуаҵас, вот с кикельскими этими, егьи ҷҷаҳәа ибзианы дцәажәон. Ибзианы дцәажәоит ауами, даазгеит, даазган ауами, нас иухьӡузеи сҳәан, ихьӡ иҳәеит, иужәлеи сҳәан, вот, дермануп, иан даԥсуоуп. Вот так, аҷҷаҳәа аԥсшәа иҳәоит, даԥсуа цқьоуп, ицқьаны иҳәоит. С неактёрами легче работать, их можно, понимаешь, ишуҭаху абри анышәгәалами иахьӡашәа, аскульптура аныҟауҵо ишуҭаху еиԥш. Егьи актиорцәа уже они театром заштампованы, интонационно поют иногда. Но я стараюсь, чтобы они просто естественно говорили. Иахьа Виачеслав Аблоҭиа иус иациҵоит иҷкәын арежиссиор қәыԥш Александр Аблоҭиа. Аиубилиар маҷк дацәыԥхашьеит иҷкәын изкны ажәақәа рҳәара, ԥсуаҵас ииашам ҳәа. Ус шакәугьы, иубарҭоуп иҷкәын дышизгәдуу. Адраматургиахь макьана дааигәа, уахь ааигәа дыҟаӡам. Избан акәзар, афильм аҟны адраматургиоуп аус злоу. Аишьҭагылашьа, адраматургиа, завязка, развязка, егьи рызегьы ишахәҭоу еиԥш. Аха акадр бзианы ибоит. Акадр аҭыхшьа, атональность аума, аиҿкаашьа акадр ибоит ибзианы. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит аамҭала дрежиссиорхап ҳәа. Аха анцәа иҳәаратәы, режиссиорцәа аҿарацәа ҳамоуп, рыцҳарас иҟалаз, зегь Урыстәыла аус руеит, ара иҟарҵои? Уажәы аҭыхра иаҿуп, ыҟами, Гармелиа даҿуп аҭыхра, уи дрежиссиор бзиоуп. Тимур Кәакәасқьыриа даҿуп, Аҭана Агрба. Урҭ арежиссиорцәа бзиақәоуп рызегьы. Аха аԥсуа фильм акәӡам иҟарҵо. Акинорежиссиор, асценарист, Урыстәыла акинематографистцәа реидгыла алахәыла, акиностудиа «Аԥсуа фильм» адиректор, Аԥсны жәлар рартист Виачеслав Аблоҭиа иахьа ихыҵуеит 80 шықәса. Аиубилиар агәабзиареи ақәҿиарақәеи изеиӷьаҳшьоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.